Ibizo lami ngu-Elizabeth. Lapho ngivela khona bangibiza besithi Mvundla. Kodwa nxa umoya uvunguza ngezinkathi zenhlupheko, umvundla yiyo wodwa owanelisayo ukugijima azitshiye. Kusho ukuthi yiyo le ntombazana ayiphenduka ibe inkukhu. Yebo ke nkukhu yami encane. Ngipheke isizathu sokuthi ngingakufaki embizeni. Sizodinga umuntu lapha. Ungangalaleli. Isizathu samankazana. Asindlu yakho lena. Maye! Kayisiyo nkukhu le. Nguwe abakuthi ngumvundla, ingane kaDumiso. Ubaba wentombazana le, lami, salwa empini egangeni. Umvundla omncane uhlala ukhuluma inganekwane. Uhlala ungena engozini. Hayi mdala. Sidikiwe izinganekwane zakho zesikhathi zempi. Umosha isikhathi mdala. Ngabi le ndaba laye. Abantwana laba bahlala egangeni okwesikhatshana nje. Babe sebephambana amakhanda. Sesilwe okwenyanga eziningi, ubusuku bethu bude. Sitshela inganekwane emnandi, mhlawumbe ngakunceda. Ngizalitshela inganekwane imayelana nomzi wami, abahambi abangaziwayo, imoya nezipoko ebusuku, njalo nangelanga wabamahamba khona. Inganekwane yami eqalisela ebugebeni. Amadoda ayeloma wami ayavela empumalanga, lapho okulenhlabathi ebomvu. Bangaze bazame njani, abangeke basigeze sonke isibomvu. Kwakukho lamanye amadoda ayevele ekhaya, ngabona lejaha likaNcwanika. Kodwa ubaba wami uliqhawe, wayengamelanga abe khona. Yindaba yakhe. Ubaba wayesephendukile evela emgodini. Wayengiphathele isipho, njalo wangitshela ukuthi ngomnyaka olandelayo ngangizokuya esikolo. Umama wathi akula mali yokudla neyesikolo. Ubaba wami wathi wayezahamba elisebenzi emigaqweni, wayezathola umsebenzi edolobheni. Intombazana yakhe Yayizakuya esikolo. Yayingasoze isebenze emasimini njengonina. Wenzani ubaba? Vundla, ungasikhi lapha, ungaphumi endlini le ngoba ngizakutshaya okuzwayo. Wenzani ubaba? Wena Monica, ngibona ijaha lakho ebekhalayo kwedlula wena. Ukhaleni inyembezi zakhe sezaba njengomfula. Khathesi uthiya inhlanzi ukuthi wena udle. Ngakho umntanakho uzazalwa eqinile. Thula wena Mvundla. Sengidiniwe ngendaba zakho. Phakathi kobusuku ngizwe umama ekhala. Ukhale kokuthi le miduli iqalisa ukukhala layo. Indlu yethu iminuka uginqo. Yena becabanga ukuthi ubengazwakali, kodwa wengeze ngingalali njalo kwenzele ingubo zibe manzi. Baba. Yikho lapho engabona izipoko ekhanjeni. Kaffers is so fucking stadig nou. Bebekhuluma ulwimi lwasemazweni. Hey, houtkop. Wanna blow fucking heads off, man. Njalo behamba bengabangi umsindo. Benza kuthule ekhanjeni. I'm taking you home. All the way home to the city. Where is your home? Kulapho engabakwazi lapho okwakuye khona ubaba wami. Ungakhali mntwana. Baba, ngikukhanuka. Ngifuna ukusebenza lapha edolobheni. Kulengozi kakhulu lapho ubaba wakho oya khona. Qina, ungimelele umama wakho. Uzophenduka nini? Ubaba uyakuthanda kakhulukazi. Yebo, vuka Mvundla, kulo msebenzi omningi wokuyenza. Biza ngo-Elizabeth, le ndaba yaseNgilandi, sengicabanga ngiyenzeni kumina. Wena umngani wami wempela. Sengibonile ukuthi isikhathi esinzima sizafika. Bani lo? Ngingu-Elizabeth, njengedlovukazi yaseNgilandi. Ufunani? Njengoba wami udwebe indlela phansi ehlabathini eya edolobheni. Uyadinga umsebenzi. Yosho mama leyo. Ngahlangana lo baba wakho edolobheni. Wangitshela ukuthi wena uzomdinga. Khayisebenzi. Khawuyifuni ngibisele. Izincathulo zonke zingaphi? Endleleni ngabanjwa ngamasoja kahulumende. Mina ngilisoja lempi elwisana lohulumende. Ngakho-ke bangishaya bathatha lezi cathulo zami. Idolobha indawo enjani? Ngeke ungikholwe. Yebo, ngizokukholwa. Izakhiwo zide ukwadlula amadoda alishumi. Kulamaphathi enziwa busuku labusuku. Kumele ukhangeleke kuhle kakhulu ngoba ungaswela umuntu ofuna ugida lawe. Wonke amadoda alodumo aya khona lapha edolobheni. Ngithengise ukuthi kwenziwa kanjani. Uthoni? Ndlovukazi yami Elizabeth othandekayo. Ngiyakucela ngomusa ukuthi ugide lami. Elizabeth, kule bangani bami bakhe bafika lapha emzini wenu na? Amangani makababa. Ngesikhathi sempi umama wabapha ukudla. Khathesi akasenelisi ukupha ukudla kimi nje. Vundla, wothi abambe ibhiza lakho. Angifuni ibhiza lamasala ngimusha likhulumayo aliyezingane. Ngiyezwa ukuthi ubaba akuchiya umamakho. Ugebe indlela yedolobheni. Uzosinotha sonke sibe sisiya khona. Ulamanga ubabakho kasoze aphenduke. Kule ndawo eyodwa kuphela emuzini wethu lapho okunamangilasi efayo. Oh no, you can't believe what happened. Because and others were making fun of me, and then I prayed, and the Holy Spirit sent down rocks, and one of the rocks hit your car, and I'm very, very sorry about that. How's your horse, Elizabeth? He's hungry and he's hurt. Well, next time I go to the store, I will get you some special glue for your horse. Can I sit in the car? Yeah. Father knows. People don't believe me. They always say that I tell lies. But you do tell lies, Elizabeth. The truth is boring. Yeah, but when you speak the truth, you speak with the words of God. But sometimes they don't understand. So when you speak His words, we change the truth a little bit so that they can believe it. So what parts of the Word of God do you tell us on Sundays are not true? If I was to tell you, Elizabeth, all the magic would disappear. Men are dying all around us because they have no faith. Ngangithanda ukulalela ubaba Nils. Amazwi akhe ayangenza imililo yeGehena ibonakale khonapho endlini. Kodwa ngalelo langa engangifuna ukugida njalo ehlathini. Let us show them they can't. Nhasi izuva rakakosha kwazvo nekuti mashanyirwa naJesu Kristu. Eheka, pamwe mungafunga kuti hamumuone nekuti makafurirwa muchiudzwa kuti murungu. Asi regai ndikuudzei, ari pano. Tinoziva kuti mumusha uno pane bhanditi rakawanda senyoka mumubhedha. Ndichakupai kusvika panobuda zuva, ndotuma ngirozi dzangu, ndikadzituma kuti dzindiunzire misoro 200 yevanhu dzinozviita. Kana ndataura saJesu, hadziregi kundiitira. Elizabeth, leave my daughter. I know where the distance is. I'll tell you, but you must leave my daughter. Very well. You two will come for a drive with us. Kana manzwa nenzara, muchaona. Muchadya mombe dzenyu, mozodya nemadhongi enyu. Kana madaro modya vana venyu. Mabva ipapo pasisina chekudya, muchadya nemabhanditi. Uya! Elizabeth! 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 Sengilahlekile! Kungani wayesithatha isikhathi eside kangaka? Mhlawumbe wayengasayazi indlela yokuya ekhaya. Hey, Thulani man! Thulani man! Mdala, usibusiswe kwesikhathi eside kakhulu. Thina basha siyakwazi sikufunayo. Sekuningi kwezinganekwane zakho. Iqiniso! Indaba iqiniso. Ngifuna iqiniso, ngizalitshela. Ngangikwazi ngoba kwakuyingozi ukuthi ngingamele ngimdinge ubaba. Nguye yedwa owayengincedisa, kodwa ngingangamtholi. So how was it? How was it last night? Yeah, it's okay. It's okay. Very good. Is this the snake you saw in the bush? Handiti mazviona, mapenzi aya haatani kutengesana pachawo. Mangwana, ngirozi yangu, uchandiunzira misoro yevanhu pano. Asi kwanhasi ngatimbozororai. Bakhuphisa amankazana iy'mpahla zawo, babamba ngamandla kanje, abasondelisa eduze, noma ngeke babaleke. Base besenza izinto ezisabisayo ezingenziwa ngamadoda. Chionaka, haungambondiudze kuti wakambova nemurume akasimba seni. Chitaura tinzwe. Hure renyoka. Lieutenant, imbondiridzira kanhamba. Amehlo ami kasuka khona noma esefini ngalubona usana lunyakaza esiswini sakhe. Nakho ngize kuni odinga uncedo. Manje lenzeni? Ubaba wakho ke wamthola na anganceda yini? Baba wami angaphinda phenduke ekhaya. Ena, ngitholile indawo lapho umlungu afihla khona.